Khuira Thuingaleng Muivahli tribute khami atam hi khuikākhavai sāsa. Chieina Khuirumla Iknguira L Shimray, lecturer, Alice Christian Higher Secondary School, ana awui atam chi khuimiranu. Rimeikapta hili rāzangkahai khararnao san saikorali iwui khayākshi mida leiya. Ngarai kaja khayākshi chi avākharar Khuira Thuingaleng Muivahlila mida leiya. Ithum kachungkhana, ithumwui ningchāngmeikap kaji, ithumwui ngayoyan sālaga leida khaleibingwui maramli kachungkha kathei leiya. Khanuithotbingna matailāk eina BTS wui members bing, Blackpink wui, Ronaldo long, Messi longwui maramli kachungkha theiya. Kha athumwui maramli kathei honkam eina ithum, ithumwui avākhararwui maramli kathei hila darkar sāna kho, kala ithum theingayi phalung kho kaji hi kahāng eina ngasoda, arui hunakha ithum Thuingaleng Muivah, ithumna khayāshi phalungki kaji ithumwui avākhararwui maram mirin khararchan shimei khanganā ngarumsa. Ithumna khayāshi phalungki kaji avākharar Thuingaleng Muivah hi ithumna kashā kala kathei, ningkhān khangapaiya akha khangasā chili mataimeikhara. Ava Varivarali hamsangtit kaji, ngavaplāk kahai kala Vareli mangāli hailaga okathuiya kathāna akhana. Thuingaleng Muivah hi 1935 li kapharā, Somdalwui Mister Shangkathan Muivah eina Missus Rumanglawui naomayarana. A hi Lui Khavanaowui shimkhurli pharāsanga, ashi chinaongarā hi phangāna, mayarnaowuili ana kakathumli zanga da hānga, ashi chinaongarābingwui aming chi hithāda hāngchitheingaiya, Longrungla Muivah, Shangreihan Muivah, James Muivah, kala khamateli Thuingaleng Muivah, kala Asui Muivah da ashi chinaongarā hi phangāna. Muivah hi nganuilakha eina ngariklāk kahai, malung sāshilāk kahaiya naoshinao akha ngasāi ji, kha chithā sālala ava phālāk kahaiya mina da ithumli khararchan hāngmida leiya. Chili langmeikharda ana nganuida leilakha ava guide chiphan khanganao hi ningchānglāk kahaiya naoshinao akha ngasāya da chi hāngda leiya. Ithumna theiphalungki kaji akhava, ithumwui avākharar awui seihā sākhui khavai apam hi Theivāli khalei Shangteikhui kaji apam china ji, chi awui seihā sākhui khavai apamna da chi ithumli hāngmihaida leiya. Nganuilakha ali awui avāvana Imphalli thānkatā atamli raimibing, shipaibing, training khuikasā chi ana tātheikhuihaokada, ana chi yangkazak khuilaga aram hankhaung eina aramwui naoshinaobingli chiwui khararchanla unghāngchitheiya kaji chi ithumli hāngmihaida leiya. Nagana khutlaili makhamayāwui apongli kapikahai lairik Kuknalim chili Muivahna ali awui avāvana lui tāsā khavai Imphalli phei eina thānda kakasai chi phaningunga da kapihaida leiya. Ana Meiteinaobing kala Indianaobingli samphangda khangashik leikakhui chila Imphallina da hāngngaiya. Ana ramli class 6 eina tangda tamlaga high school hi Ukhrulli tamda Model High School wui eina matric thākhuiya. Chiwui thili ana Barapani Meghalayawui Union Christian College chili vātama. Saint Anthony's College Shillongwui eina Economics li honours degree khuilaga ngarai kachā subject chiwui master hi 1962 kum Guwahati University wui eina kupsanga. Ana 1964 kum Naga National Movement li mazangranglakha atam kashikhawui vang ana tamkhui kahai awor chi singlaga aramli unglaga chishutmei akha sāda otram ungkathumi ji. Thuingaleng Muivahna aramnao kala atam kasāngkha awui leikashiva Miss Phakahaoli August 1985 li shakzāya. Ani leishi kaphok hi 1960 li leishi phokki ji. Kala naongalāva khani Dondon eina Mimiwui vang kashunglāk kahaiya avā akhala ngasāya da hānga. Muivahna apreivali khararchan kasā atamli ana hāngngailāk kahai akha leida hithāda hānghāng ji ji. Ithum mikumowui alungli zingkum akha mi akhali leishida ngaraiki kaji hila saklāk kahai kha, ili Phakahaona zingkum 25 ngaraikhami hi haklāk kahaiya kachikatna. Chieina ithumna hikathā hili paida khuiki kaji hiva masāpaimana, paida makhuingayimana, mayangkateopaimana kaji hi ana hānga. Awui khangkathei chi mayāngailāk kahai kaji hi T.H. Muivahna awui apreivali hānghāng ji ji. Muivahli nganuilāk eina ashāvana influence sāya. Nganuilāk eina marānao sāhaoda kachot kachāngla kachungkha phunglaga, ngaphanglaga, okthui kakāya mi ngasāhaokada, Avana awui khararchan chieina Muivahli pangshap mi ji. Chimang maningla a hi malungla zanglāk kahai, sāshilāk kahaiya minei da hānge. Mi teolāk sālala malungva zanglāk kahaiya ava akha ngasāye da chi hānge. Muivahna machuk kazazatlaga, yekshok kazazatlaga, dalāk eina machuk khavā hi avawui eina tamkhui ji. Muivahna Naga National Movement zanghailaga kum kasāngkhawui thili aram Somdalli hanungi ji. Ana avali ungkahāng tui chi, ava awui naomayara Muivahli samphangluira kaji hi mashisangsāthu kada, Muivahna hāngda khalei chi mashisangrarmada, khi kahāng khala kaji phap makatā, thāda shungri kaina yanglaga, thāda pamei da hānge. Chieina, chi theilaga Muivahna ava i shim ungngaira kho da hānglui ji. Chieina naolāk eina avana, nawui akhon ina machuktaire, mai na shim ungngaire. Ili khangateibingna, athumna nali matheiluimare, nali nawui azak, nawui akhon mashāluimare da kahāng chi yonhaire. Na yurli sheba sāra da tuilepkhui kahaine. Chieina nawui kharin mungshungrang lakha eina tangda, na kachāng, ngachāng kachat maleilākla na sheba sālu da ava china chithāda nao chili hāngi ji. Ava kathi atamlila Muivah Eastern Nagalimli leisai ji, da chili awui kathi petli avana Muivahli hāngkhavai awui shimkhurli hāngchiphun kahai hithāda hāngi ji, inaomayarali mashoila paradise li rāda i kala awui avāli rāngasaklu. Inina ali chiling raisāra, ini honchingching leisāra, ana marākha avāva ini maringphāmara kho da hāngkachiphun tui hāngchitheiya da leiye. Ali influence sālāk kahai khangatei akhava Somdalwui Mister Richumhaone, okathui kala hili kharāwui kharin chi Muivahwui ningli Richumhaona tipsangmiye. Muivahna okathui rairei kakhane atamli Japan raimiwui eina tamkakhui laa chi sāchitheida Japanwui raimibing, Japanwui mibing matakhak kāi ji. Ana ngathumda Japanwui raimibingwui vangla vālaga zātham hāngkhami kajila lei ji. Nganuilāk eina leisāhaokada Japanwui shipai akhava akha chili awui yartuili thākaida khalei sirā chieina tangda akha milu da kapo kaji chiwui khararchanla leiye da chi hānge. Mister Raihaona mankind, ithumwui miyurwui maramla mibingna rai khavāwui maram chi tamchitheihaoda, ana Japan mibing chi maphāmane, kala athumna Naga ngaleili rākha sāthat phalungra da hāngkakasai chili mashitkasangne da chi hānge. Muivahna 1964 kum Naga National Council, NNC li zange, 1965 li NNC wui General Secretary sāye kala Azzi Phizowui ningchāngmeikap kaji Lieutenant akhala ngasāye da hānge. Ana NNC li zangkhavai tuilep kakhui chi atam chitharan ithumwui Naga movement li malung khuiung eina leikasā R Suisana kakasowui vangne. Ali ashi shimkhurna NNC li mazangkhavai panglāk eina hotnai ji, kachungkhala khameida hānge, kha chili ana khi ngahānkā khalei jiakha, iva yurli sheba sāki kajine, chieina ili mahapkhanolu da hāngi ji. Chili langmeida ana khi hāng khalei jiakhava, kalikhada nathum theisālala, nathumwui kathi, kachifa atam chili eina tangda iva maungmare, khiwuivang khalei jiakha iva yurli sheba sāsāra, chieina yurli sheba kasā chili ngalāngzār sāhaoki jihaoda iva nathumwui kathi atam chilila maungrarmare kaji eina tangdala ngahānkāye da ithumli chiwui khararchanla hāngmiye. NNC hi Naga hi India wui eina ngateikhavai, ngararkhuikhavai khutlai kasinga group ne. NNC wui kathānabingna atam chitharanwui India sorkarli Shillong Accord shoikasā tharan Muivah kala athum kathāna khangatei kaikhana Shillong Accord thānkasā Azzi Phizo kala awui otsakrumabingli yorkazāne da phenhaowe. 1966 kumwui 24th November thang Naga fighters 133 thānlaga kachāng kathum phei eina zakshilāk kahai shongza khuida 27th February 1967 thang China vāshungi ji. Athumna shongza khui kazatli athumwui kashak kazā kupao athumna glucose phungzat kasā chi kupkahai zimiksho khani kathum kaira sāi ji da katonga thailāk eina leida khalei atam chitharan Ojā Thuingaleng Muivahna awui yarda leikasā glucose chi khuishoklaga kapai kharip mi kashai yaokhami kajiwui khararchanla leiye. Da chi theilaga, a mashā thailāk eina leida khalei atam chitharan chilila, ana awuimang maphaningla, kha yarui ali ngayur zatda khalei raimibing chiwui vangla machuklaga awui yer chi mida khalei chi theilaga athumna Jishu hi Muivah sālaga rāpharā kahai kayāng da chi, chieina tangdala ningli khamachuk lei chi. 1980 kum Isaac G.C. Swu, S.S. Khaplang kala T.H. Muivah athumna thānda NNC wui eina akai akha kaishok haowa, kala Nationalist Socialist Council of Nagalim, NSCN da semhaowa. NSCN hi Shillong Accord chili maringkaphāwui vang kala ningkhān samphang khavai ot kasā ot mangā kakhui chili NNC na nothā miching kahaiwui vang NSCN hi kasemna chi. Naomeida akhum chi Swu eina Muivahna thānda NSCN-IM kala Khaplangna thānda NSCN-K da mamayā khangarok haklāk eina leikahaiwui vang akhum khani sāda shokkahaina jiya. Thuingaleng Muivah eina Isaac Swuwui kathāna lungli India wui raimili kasāngkha ngararā kahai chili NSCN-IM na 1997 kumwui phei kachāng India sorkarli ceasefire agreement shoi sāhaowa. Peace talk wui pheikar kahaka hi 2015 wui phei kachāng tarik 3 thang Muivahna kathān NSCN-IM eina Narendra Modi India wui sorkar peace accord shoi kasā chili khuiya. Muivahna kathānwui alungli ithumwui ningkhān ngapaida khalei, ningkhān ngatanda khalei hili ot mangā kachungkha khuida leiya. Ithumwui avā kharar, rarkasang, zingkumna chungkasang, mataikasangwui alung chili phasāla ngazan mamanda leiya. Achon thangchang, kachikathā talk akhali, A.K. Mishra ani khararchan kasā chili, ana yurli kala ithumli kayākha sakta khuikhala kaji theikapai akha, ali awui mibingna phasā khangazanwui vang eina tui khamatui ot kasā hi pangda masālu da kahāng leiya. Da achon thang A.K. Mishra li ana kachikathā khararchan kasāli hāngda khalei chi, i India wui ngashan theiya, zatkhanā theiya, kha chi i khayāshi chinga, kala khayāshi chinra. Mashun theimiya, mashun miran kala ngākmiran chi ngākmira, ina khayāshi shonra ngarai kaja chi nathumwui einala ningchānga kahaowa da kahāng chili, A.K. Mishra na ithumwui vang ninglumpailāk kahaiya tui. Na kathā thangkhameiya mi chungmeida leisi kaji phara nawui thangkhamei hi kahaowa kaji kahāng eina ngasoda, Nagana kahaoda khalei, ningchāngda khalei kala ngararda khalei chila ungshung khavai hotnalākra kho kaji tui hi A.K. Mishra interlocutor china hāngkahai leiya. Kasāngkha khararchan sāra kahaiwui alungli Muivahna India wui kathānabingli miyurwui akachanga kala athumwui thotchan hi, ithumwui thotchan hi athumli phaptāngasak haira chithāda, athumna ithumwui thotchan hi ngakhaikhang kahaiya thotchanna, kala ngakhaikhang kahaiya yurna kaji theimiya. Hithāda theimi kahai hiva ithum rārada khalei, shokrada khaleiya khanuithotbingwui vanga makanglāk kahaiya shimphungna. Ithumna hi khuilaga ithumwui ngararki kaji ngararvāsa, ithumna hi ngararra jiakhava, ithumwui ningkhān ngatanda khalei hili sharuk khuisa jiakhava, ithumwui history kathei chimang maningla kha avā kharar hi khipākhala kaji theikazakzaklaga, ana sāmi kahai chila theikazakzaklaga, ithumna kathei chimang eina matangla ithumli nganuimeida khaleiya naoshinaobing chili, akato ngarābing, azar ngarābing, achinā ngarābing chili hāngkhami hila darkar sākho kaji hi hāngngaiya. Ithum saikorawui kakahao kala seihā hi avā khararwui phasā kanglāk eina khalei kala okkapai mirin hi ngasāsa. Thank you so much, Khuirumla Iknguira L Shimray, for the tribute. That was really enchanting and flag waving.